Destination olode Guwahati sele ejette. Te lak pabi hong aro. Lumding station lungeli ikkunu. Train-o model-o dol dol age. Te lilungi finally Lumding railway station. Hali oye ikkunu train jiyebe dangor age puro. Undi junan deger bar Lumding railway station. Biret dangor age Lumding railway station an. Indi 1 number platform, pachan platform degong, platform 5. 1 number platform indi do. Noney ilo no parang ho manuj. 1 number gate-to di mane hulo mela jaga puro ekdom airport-o sani so indi puro. Hobar nei. Normally hotel totel tai hintu indi hotel fotel nei. Pijedi platform-ot ai parang, platform number 5 indi. 2 ghonta song bacche oi dagong, ebo song no eje train-an. Aro adha ghonta lagibo Guwahati Sairang Express. Je train-an nahi more Mizoram nejebo. Te juju bhei bon lok, sije binne ikkunu Jamira rail station-an par gurinei jang olo mui. Jamira olode Assamot last rail station. Tar poredi Bhairabi rail station libongoi, siyan olode Mizoramot. Te ecche olode 7 tarik December 2025, 7 tarik noi, sorry, maf goccho, 8 tarik. Jen degongor iyot olode por majiri don parapang, ei porunot maja anani thana dorkar. Resak, resak, hola gaj, suguri gaj, adamai pure suguri gaj, aam gaj degongor, indi poro agon, o bajjobo bo ha, ye ucchon, bajjobo happon, pore pellon. Iyen hi baj obak? O, ei ki ai? Oda, ode porot gadette. Ei hajor hajor pani tinguri gadon. Te bye bye der ikko ekjone. Hola gaj, so hola gaj. Undi mon dega jar, accha, accha, undi mon dega jar. O, sengro bye bye. O, undi aaj, aaj sorodon. Te mui jangotte iyan olode third AC. Elle Lumdingottun bahut diri oye, 1 ghonta diri oye. Te ekkuno overall 2 ghonta late soler, mane 2 ghonta 10 minute sekke late soler. Wah, suguri gaj. Te indi mui ecche first time jangotte Mizoram ecche. Agedi bajot guri ecchong mui Silchar, je no song parang, Silchar indi jeinei je mane Agartala tun jeyong de mane. Oh, tal gaj. Train ani ekkune ekkena speed barer, hujotte pul. Hujotte pul, oh, dol dol agon hujotte pul so, hujotte pul. O, monun sangadik guri gom lager ei soran, so puri ikkunu bus ande dekkong mui. Gom lager soran, soran. Ei je Mizoram le modi ai first time. Mo pijedi ekjon. Aro 6 kilometer degatte ikkunu mane Bhairabi railway station an, se Bhairabi railway station do siyan do Mizoramot tillunge parapang, karon ekkana mon muro dega jai acche acche gurinei moddhe moddhe. Adamo age ani. Na ebo song Assam age hijeni. Hintu Bhairabi railway station an siyan do ekdom Mizoramot. Te ja degilung mui, ikkunu jarbo hola gaj degilung, egoja jarbo hola gaj, mon muro degilung, dure dure gurinei mane mone hure ghor age siyeni degilung ikkunu, ei so jar, ei so jarbo hola sora. Moddhe moddhe ghor age, undi mone hure ghor age, ei hinguri jani ne, tengera giri don indi, indi por age siyen to, undi hure ejonne obode Mizoram. Ei se so puro jar, ei jaro sere sere jatte mane train an undiyo mane hola gaj agon, ekkana durot age ghorani. Wah. Gom lager. Puro jungle adventure mane. Jaro bidirettun tumi mane. Ya, resak ecche bele kuno resak. Ui undi pod age, sindi udon udi parapang manuj, udon udi. Accha, undi ghor age, undi ghor age. Oh. Oi, so indi ghor age, indi manuj agon. Oh, je mane, je jar. Judo pod agede obode ai mane. Ui hola gaj, egoja hola gaj, suguri gaj, sangadik guri age indi hintu. Assam par oinei oye mane iyot mane. Ei so, ei jar Mizoram. Train-ottun sobel. Bhairabi station-ot tolli bongi ikkunu, accha accha gurinei jar, railway track degor, er moddedi truck age, se egoja line gurinei truck age, undi ekkena ghor degilung mui hoyekkani. Ui yo undi puro meg uder, mane monottun meg uder. Mizoramot bego first station gom lagede ai, iyan Bhairabi stationot. Te mui lamongoi indi ekkena. Obviously lamilungo di ai, indi ghor age undi. So, so, Mizoram. O, na, surung par oi elonge so. Mun parini Indian Railways. Kanpui. Ei station-ano nang olode Kanpui. Kanpui lunge, Kanpui. Ei lungonge Mizoram, ei last station an. Sairang jadon public. Iyot lega age ILP mandatory, jigun nahi Mizoramottun noi. Se so puro lamba line puro hobar nei. Train ani lunge last mane. Te lungonge indi. Ei so parking, ittun 25 kilometer durot age Aizawl sohoran. 1200 tenga lodon ekjonottun. Indi. Buchchong mui, te ikkunu je pottanodi jangor loi, iyan olode bile Agartalattun mane Aizawl highway, ei pottan olode.